for tomorrow, so I refuse to worry. I see no limitations. No fear for tomorrow, so I refuse to worry. There are no limitations. And when the systems of the world are failing, God is able to make it up to me. And when the systems of the world are failing, He's able to make a favor come to me. Everybody say, I can never go, I can never go down. God is able. Magwanjidwa n'Omulungu, zina yanga ndine Eriki, ndichokera ku Chainda, nimalalikako mawu ya Mulungu, nimalalika mawu ya Mulungu mu mamaketi yosiyanasiyana. Kateya lero nili kuno ku Kaunda Square kulalika mawu ya Mulungu naimwe. I believe kukamba kuti pateya lero muzankhala wotalisika na mawu ya Mulungu yazankhala yasheyalinyiwa. And church kwanichokera ni ku Burning Bush yamene ili pa complex yamene idaningiwa na Bishop Stephen Nkata, ndiye ku church kwanenichokera. Pati pateya lero nili pano kusharinga mawu ya Mulungu naimwe, mawu yamene yazankhala yokudalisani. Pamene ndikalibe kusharinga mawu nizafuna kuti nipemphere. Ambuye ni muzina chabe la Yesu Kristu, nungopembera kuti pamene mawu yanu yazankhala yali kulalikidwa padeya lero tizankhala voyamvera. Ni muzina chabe la Yesu Kristu nungopembera, amen. Baibo ikamba mu buku ya John, Baibo ikamba kuti Mulungu anakonda chalo na kutuma mwana wake Yesu Kristu kubwera kutifera chifukwa cha machimo yathu. Manje Baibo ikamba kuti pamene Mulungu anapanga munthu, anamupanga muchifaniziro chake. Pamene anamupanga muchifaniziro chake, Baibo ikamba kuti munthu na Mulungu ende kupezeka pamozi. Mulungu ende kubwera pansi na kukamba na munthu amene zina yake ende ni Adamu. Mulungu anauza Adamu lokamba kuti Adamu, uwu mugade napanga vibitenga vivili, udye ichi chisepo cha umoyo. But Bible ikamba kuti Adamu anadya chisepo chamene Mulungu anamuza kuti iwe usadye. And then pamene anadya chicha chisepo, Bible ikamba kuti Adamu anachimwa. Pamene Adamu anachimwa, Bible ikamba kunankhala gapu pali Mulungu na Adamu. Ika relationship yenzelipo inabwera yachokapo. Ika relationship yenzelipo pali Mulungu na Adamu inabwera yachokapo. Pamene inachokapo ika relationship kunabwera chimo. Chimo inaleta imfa. Popeza kuti chimo inabwera, bantu wanayamba kumwalira. Ati Mulungu eze tu okonda munthu. Mulungu anabwera ayamba kuzikambisa, nizachita chani kuti nipeze munthu kumalo yake? Nizachita bwanji kuti munthu abwerere pamalo pamene enzelili kudala? And Bible kamba kuti Mulungu anazikambisa kukamba kuti kulibe munthu aliyense wamene angakwanise kuwombola uyu munthu amene achimwa, popeza kuti banthu wonse pa dziko lapansi ni wochimwa. Munthu wamene ende kufunika kubwera kuwombola munthu muzake endafunika munthu wamene alibe chimo. But Bible kamba kuti Mulungu anayang'ana pansi naubwa kuona kuti kulibe munthu wamene alibe chimo. So ine na Mulungu ndinatumiza mwana wanga Yesu Kristu kwenda kuwafera, popeza Yesu Kristu ndiye munthu analibe chimo. So Yesu Kristu akawafera, machimo yaja yazachokapo. And Bible ikamba kuti Mulungu anatumiza Yesu Kristu lokwera kutifera pa dziko lapansi kuti aliyense azakhulupirira muli Yesu Kristu sazankhala condemned iyayi. Aliyense azavomereza Yesu Kristu mu moyo wake sazankhala na condemned iyayi, but aliyense azavomereza Yesu Kristu mu moyo wake azankhala munthu ali justified before God. Machimo yako. Nifuna kuuzani kuti pagera lero you stand before God justified if you believe in Jesus. Kati ndimwe bantu okulupilira muli Yesu Kristu, before God you are justified. Before God you are not condemned. Pali Mulungu sindimwe okondemewa iyayi, kati ndimwe bantu okulupilira muli Yesu Kristu. Baibo ikamba kuti yenzeniko nthawi pamene Yesu Kristu enza kuphunzisa, pamene enza kuphunzisa wanamuletera uyo musimayi anagwiriwa ku chigololo, and then wanamufunsa Yesu, nanga Yesu iwe uyo musimayi tichite naye chani? Popeza kuti malamulo ya Mose yakamba kuti uyu afunika kutemewa myala. Ati Baibo ikamba kuti Yesu Kristu anakamba kuti ngati alipo palimwe woyesana chimwepo ayambilire kumtema mwana uyu muzimayi. And Bible ipitiriza kukamba kuti wanayamba kuchokapo one by one, wanayamba kuchokapo one by one, not unto Yesu Kristu anasala eka na uja muzimayi. Pamene anasala na uja muzimayi, Bible ikamba kuti Yesu Kristu anamufunsa kuti mwana wanga bali kuti aja wenda kuita condemn. Uja muzimayi anayankha ti wayambapo. Yesu Kristu anayankha kamba kuti na ine sili kuchita condemn iyayi, na ine sili kuchita condemn mwana wanga, koma enda usachimwe futi. Manje onani wana wa Mulungu, Yesu Kristu sanamwitana iwe hule iyayi, Yesu Kristu sanamwitana iwe ochita chigololo iyayi, but Yesu Kristu anamwitana kuti mwana wanga. So nili pano kukuuzani kuti Yesu Kristu sakuja naye kawala iyayi, Yesu Kristu sakuja naye chihule iyayi, Yesu Kristu sakuja naye chifiti iyayi, Yesu Kristu akuita naye mwana wanga. Why? Because anatikonda nombotifera. Bible ikamba kuti pamene mu machimo Yesu Kristu anabwera kutifera. Koni kuno kuuzani imwe womangika, imwe wanamkamba kuti ine chimo yanga yakulisa Mulungu sangalikhululukire. Nilipano kuuzani kuti iyo voice ni ya Satana. Machimo yaliyonse yale mungaganisire Yesu Kristu anayafera. Yesu Kristu anafera machimo yaliyonse yale mungaganizire pate ya lero. That's why nili pano kukuuzani kuti ku Kaunda Square Yesu anituma kuti libwani kuuzeni kuti before Jesus imwe muli justified. Imwe Yesu sakuchitani condemn iyayi, imwe Yesu akuitanati mwana wanga. Nili pano kukuuzani kuti ngati mulibe mawu ya Mulungu muli imwe, mufunika mawu ya Mulungu. Ngati mulibe mawu ya Mulungu muli imwe, ndimwe omwalira, mufunika chabe mawu ya Mulungu kuti munkhale nawo moyo. Baibo ikamba kuti mawu ya Mulungu yamapasa umoyo, mawu ya Mulungu yamapasa umoyo. Bantu bambiri lero Satana akwanisa kubanama because mawu ya Mulungu. Jesus Christ anakamba kuti mwe bantu mumasokoneza chifukwa chakuti simuziva mawu yanga. Mukaziva mawu yanga muzakhala mochita vinthu vabwinobwino. So padeya lero nili pano kukuuzani kuti Yesu Kristu akamba tili kukondani wana wanga, nikukondani wana wanga. Nili pano kulalika za Yesu kwa imwe kuti Yesu Kristu akuitanani, Yesu Kristu akufunani, Yesu Kristu akukondani. Despite vili vonse vane munachita voipa, Yesu Kristu akamba kuti magazi yake yana mphamvu yakilina zoipa zonse zane munachita mu moyo. Zili zonse zane Satana angalete, matenga yane Satana angalete. Baibo ikamba kuti zabwino zonse zimachokera kuli Mulungu, meaning zoipa zonse zichokera kuli Satana. Matenda siyachokera kuli Mulungu iyayi, matenda. Tichokera kuli Satana. Tikakhulupirira muli mawu ya Mulungu, mawu ya Mulungu yawatuzapo matenda. Tikakhulupirira mu mawu ya Mulungu, mawu ya Mulungu yamatosapo disappointment. Nili pano kusharinga za mawu ya Mulungu, mawu yamene yapasa umoyo, mawu yamene yachita disappoint, mawu yamene ni Yesu Kristu wanenikambapo. Pamene nimaliza yakulalika mawu ya Mulungu, nikunosharingako na imwe istori yamene izakala yokutalisani. Nikunosharingako na imwe istori yamene izakala yokutalisani. Kunaliko uyo mudala enzera nyumba yamnenze ni 10 rooms. Iyo nyumba panenze ni 10 rooms, uyo mudala enze kumbirako chabe kuti kuliza Yesu, enze kumbera kuti Yesu amachilisa, Yesu amachaza bwino mu moyo z'abantu. And then enze kumbera kukuti kuliko oso Satana, Satana amachitazoyipa mu moyo z'abantu. So enzeliko iyo je mudala uyu enze nkole mu nyumba, anabwera amvera knock pa door. Pamene anamvera knock pa door, anaenda kusekula. Pamene anasekula, anaona munthu owoneka bwino aliyimirire pa door. Pamene anaona uja munthu owoneka bwino aliyimirire pa door, uja mdala anakamba iwe nakuziwa, ndiwe Yesu Kristu, namvera pano machika, iwe ndiwe munthu wabwino maningi, songena umu munyumba. Uja mudala anamba kuza Yesu kamba kuti una munyumba muli marooms yali 10. Aya marooms yali 10, pamwamba pali karumu kamodzi kang'ono ndikanozayendawo kungena. Yesu Kristu anaenda kungena kukarumu pamene enze anamupasa. Short anabwera amvera knock pa door. Pamene anamvera knock pa door, anaenda kusegula. Pamene anasekula, anaona munthu wa black oipa, amene anakamba iwe nakuziva, ndiwe Satana, ende vichitidwe vako ni nabimbe lako, so sindikufuna muna munyumba. Pamene ende kufuna kuvala door, Satana anayigwira door, panayamba kuvutana, akiuza mdala pamamutaya overpower kuli Satana. Pamene anamutaya overpower kuli Satana, Satana anangena munyumba na kuchita vonse pamene ende kufuna kuchita. Kuseni pamene ende kuti anachoka Satana na Yesu ende kuchokera kurumu pamene wanabwera wamupasa. Mudala anabwera ayamba kutangaula kuli Yesu kamba ti Yesu suli kwino, nenzoganda mudati womatandiza, bati lero Satana ezabwera anivuta iyo funantandize. Yesu Kristu anakamba kuti Satana sanabwere kurumu kwanga iyayi, koma Satana abwera kurumu kwamene iwe wenzeriri. Asembe abwera kurumu kwamene zeriri, Satana asembe namutilinga. Uta mudala anakamba okay, nakupasa 3 rooms, nakupasa 3 rooms. Yesu Kristu anakamba ti no problem. So again usiku Satana anabwera, ane anabwera anangena kuma rooms kuta kwamene panalibe Yesu na kumuchita overpower uza mudala. Panana mcha overpower uza mudala kuseni pamene anaenda Satana, Yesu Kristu na yeve enze kubwera. Mudala anapakamba tifuti na lero Yesu Kristu iwe sunantandize. Yesu Kristu akamba iyayi, ine Satana sanabwere kuma rooms yanga iyayi, Satana abwera kuma rooms yako. And then utamdala anakamba okay fine, nakupasa marooms yonse ni yako, marooms yonse ni yako. Yesu anakamba okay, no problem. And then usiku pane enze gone mudala anamvera knock pa door. Pane anamvera knock pa door, anaenda kuti akasekule door. Pane anaenda kusekula door, anamvera be munthu amugwira pa shoulder. Pane anamugwira pa shoulder, analangana kumbuyo kuti ndani aligwira pa shoulder, anaona ni Yesu Kristu amugwira pa shoulder. Yesu Kristu anakamba iwe ino nyumba manje sili mumanja mwako, ino nyumba ili mumanja mwanga, unanipasa yonse marooms, so iwe kakone sianione uyu muntu. Satana. Kuchokera iyo je chanabwereko futi. Muli story tiphunziramo chani? Tenti mulole Yesu Kristu azale Mulungu wa umoyo zathu. Tikalola Yesu Kristu kunkhala Mulungu wa umoyo zathu, azatakinga care of matenda, azatakinga care of my disappointments, azatakinga care bonse vane vingabwere mu umoyo wathu. Ngati zona mungachira mphamvu kuti tingakwanise kufightinga mabattles, tizagonjera, tizagonjera. Tendike alawe Yesu Kristu afighte mabattles yonse ya umoyo zathu. Tentimu tite allow Yesu Kristu angale Yesu wa umoyo zathu. Amene ndimalisha, ndizafuna kuti ndipemphereko na imwe ane mukamba kuti simumvera bwino mutupi mwanu, mukamba kuti muna wodwala ku nyumba, mukamba kuti muna matenda mutupi mwanu. Ndifuna mukhulupirire kuti pamene ndipemphera, Mulungu akuchirisani matenda yonse, Mulungu achosako zowa zonse mutupi mwanu. Kalani wanthu okhulupirira mu mawu ya Mulungu. Mwayena kuwuzirani kuti aja mawu padeya lero yokamba kuti Mulungu akukondani. Yesu Khristu anakwera funsako kamba kuti ngati imwe mabala makolo wa paziko la pansi muziwa kupasa zinthu zabwino ku vana vanu, nanga ine Mulungu ni chani chitalengesa kuti imwe sakupaseni zabwino? Matenda Mulungu samamvera bwino kuyaona pathupi pathu. Mulungu samamvera bwino kuona ife kudandaula. Mulungu samamvera bwino kuona ife tili mupain. Mulungu amamvera bwino kuona ife nga ndikokondwera. Mulungu amamvera bwino kuona ife ngati tili mu good health. Olo makolo mali pamene mulili apo, ngati mwana wanu niwodwala, simumamvera bwino. Ngati mwana wanu samvera bwino muthupi, na imwe mumankhala affected the same way, mumankhala concerned pali mwana wanu. It is the same way Mulungu ali concerned kuli imwe. Why? Because ndimwe vana wa Mulungu. So panthawi zino ndipemphera kuli bonse pamene sibamvera bwino. Ambuye, ni muzina chabe la Yesu Khristu, nungopanga matenda yaliyonse yamene Satana mdierekezi analeta pa umoyo za vana vanu. Baibo inena kuti Yesu Khristu, chifukwa cha magazi yake tinachilisidwa, chifukwa cha kumenyewa kwake tinachilisidwa. Nungopembera kuli abo vanesambera bwino mutupi mwavo, Ambuye, yambani kuwamasula ni muzina la Yesu Khristu. Matenda yaliyonse, tumor iliyonse, heart condition iliyonse, iliyonse disease, ningoikana muzina la Yesu Khristu. Baibo ikamba kuti Ambuye Yesu munakwera paziko kuchosapo zonse zane Satana mdierekezi analeta ku vana vanu.